Nah oke bosku, tadi kita tes akurasi FX impact yang kemarin baru datang lagi. Ini buat rebutan teman-teman ya, karena kita readykan beberapa unit aja. Langsung aja screenshot unitnya kirim ke WA Mbak Reni. Tadi kita tes akurasi itu mantep banget. Pokoknya stay tune, kita akan upload longnya ya, video panjangnya. Ini suaranya mantep banget bosku, super senyap pokoknya. Tapi terkena targetnya itu bisa keras banget, tapi untuk suaranya senyap kayak gitu. Nah ini sudah power plenum 750 full CNC, full stainless ya. Ini ada regulnya dan tabungnya ke knockdown ya, bisa dilepas kayak gitu. Jadi tidak perlu bawa pompa lagi, bawa tabung aja ya bosku untuk gantinya kalau anginnya sudah habis. Pokoknya screenshot unitnya kirim ke WA Mbak Reni. Tonton videonya, kita akan tayangkan besok Kamis. Oke, salam satu laras.